Bien-aimés dans le Seigneur, bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle session de prière sur cette chaîne YouTube. Ce soir, avant de fermer les yeux, prends un instant pour réfléchir à ceci. Comment vas-tu t'endormir? Avec un cœur rempli de paix ou chargé de préoccupations? Avec un esprit apaisé ou envahi par l'anxiété? Trop souvent, nous allons au lit avec un esprit agité, repassant les événements du jour, anticipant les défis du lendemain, laissant nos pensées nous tourmenter. Nous avons tendance à croire que tout repose sur nous, notre avenir, notre sécurité, nos solutions. Et pourtant, combien de fois ces inquiétudes nous empêchent-elles de dormir? Mais ce soir, je veux t'enseigner une leçon précieuse. Dieu veut être ton repos. Le sommeil est un cadeau du Seigneur, mais il ne s'agit pas seulement d'un repos physique. Un vrai sommeil paisible commence par un cœur qui sait lâcher prise et faire confiance à Dieu. Quand un enfant dort paisiblement dans les bras de son père, il ne se demande pas si demain sera compliqué, il ne s'inquiète pas des tempêtes extérieures, il repose simplement en sécurité. Pourquoi ne ferions-nous pas de même avec notre Père céleste? Pourquoi porterions-nous seuls le poids de nos luttes alors que Dieu nous invite à lui remettre nos fardeaux? Apprendre à dormir en paix, c'est apprendre à dire « Seigneur, je ne contrôle pas tout, mais toi, tu es souverain. Je ne sais pas de quoi demain sera fait, mais toi, tu tiens mon avenir entre tes mains. Je refuse de laisser mes pensées me voler mon repos, car tu es mon gardien, mon refuge, ma paix. » Ce soir, je t'invite à faire quelque chose de puissant. Relâche tout ce qui t'alourdit. Dépose tes inquiétudes aux pieds de Dieu. Respire profondément et laisse la paix divine t'envahir. Parce que lorsque tu confies ta nuit au Seigneur, tu n'es plus seul, tu es entre les mains du Tout-Puissant. Alors, prépare ton cœur. Cette prière est un moment sacré où nous allons inviter Dieu à régner sur notre nuit, à calmer nos esprits et à nous remplir d'une paix surnaturelle. Es-tu prêt à dormir dans la présence de Dieu? Éternel mon Dieu, en cette fin de semaine, je viens humblement devant toi, le cœur ouvert, prêt à te remettre tout ce qui pèse sur mon âme. Seigneur, tu es le Dieu qui veille sur moi, celui qui ne sommeille ni ne dort, et ce soir, je choisis de me reposer en toi. Père, tant de pensées ont traversé mon esprit cette semaine, tant de combats, de défis, de questions sans réponse. Mais en ce moment, je décide de lâcher prise et de te faire confiance. Je refuse d'entrer dans cette nuit avec des craintes et des inquiétudes. Je dépose à tes pieds chaque fardeau, chaque souci, chaque douleur, car tu es celui qui prend soin de moi. Seigneur, viens apaiser mon cœur. Là où il y a du trouble, mets ta paix. Là où il y a de la fatigue, accorde-moi un repos profond. Là où il y a des doutes, remplis-moi de ton assurance. Je t'invite dans ma chambre, Seigneur. Viens entourer ce lieu de ta présence. Que tout esprit de peur, d'angoisse ou de cauchemar soit chassé au nom de Jésus-Christ. Que cette nuit soit un sanctuaire de paix, un lieu où ton esprit règne et me fortifie. Seigneur, je te remets mon sommeil. Je veux dormir comme un enfant sous ton regard bienveillant. Je rejette toute insomnie, tout tourment intérieur, et je proclame que cette nuit sera une nuit de renouveau, une nuit où mon corps, mon âme et mon esprit seront restaurés. Merci, Père, car je sais que tu es là avec moi. Tu es mon refuge, ma force, mon abri sûr. Alors, je m'endors en paix, confiant en ton amour et ta fidélité. Dans le nom puissant de Jésus, je prie. Père Tout-Puissant, Dieu d'amour et de miséricorde, en cette nuit de vendredi, je viens devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Seigneur, je veux élever vers toi chaque personne qui entend cette prière, chaque âme fatiguée, chaque cœur chargé, chaque esprit troublé. Seigneur, tu connais chacun d'eux. Tu sais ce qu'ils ont traversé cette semaine, les combats qu'ils ont menés en silence, les larmes qu'ils ont versées sans que personne ne les voie. Tu sais les pensées qui les assaillent avant qu'ils ne s'endorment, les soucis qu'ils portent,
les peurs qu'ils n'osent avouer, mais tu es un Dieu de paix, un Père aimant, un refuge pour ceux qui sont fatigués. Ce soir, je t'implore, Seigneur, viens visiter chacun d'eux. Seigneur, que ta paix descende maintenant sur celui qui est troublé. Là où il y a du stress et de l'anxiété, que ta présence apporte un calme surnaturel. Là où il y a de la peur, que ton amour parfait vienne chasser toute crainte. Là où il y a des doutes, que ta voix douce murmure des paroles d'assurance et de réconfort. Je prie pour celui qui souffre d'insomnie, pour celui qui tourne et retourne dans son lit sans trouver le repos. Père, brise les chaînes de l'agitation nocturne. Que cette nuit soit différente, que cette nuit soit une nuit de restauration divine. Seigneur, touche leur esprit, calme leurs pensées, accorde-leur un sommeil profond et réparateur. Je prie pour celui qui traverse une saison difficile, celui qui se sent perdu, abandonné ou submergé par les épreuves. Seigneur, rappelle-lui qu'il n'est pas seul. Tu es là, près de lui, prêt à le relever, à le fortifier, à le guider. Que ton amour l'enveloppe et le console, que ton Esprit Saint lui redonne courage et espérance. Je prie pour chaque foyer qui écoute cette prière. Seigneur, pose ta main sur chaque maison, purifie chaque pièce, éloigne tout esprit de division, de querelle, de découragement. Que cette nuit soit une nuit de paix, où ton ange veille à la porte, où ta lumière dissipe toute obscurité. Seigneur, je proclame que cette nuit est sous ton contrôle. Aucun tourment ne pourra s'emparer de tes enfants, aucun cauchemar ne viendra troubler leur repos, car ton esprit veille. Je proclame que ce sommeil sera doux, réparateur et rempli de ta présence divine. Merci Seigneur, pour ton amour inébranlable, pour ta fidélité qui ne change pas. Merci, car dès maintenant, tu es en train d'agir dans la vie de ceux qui écoutent cette prière. Que ton nom soit glorifié dans cette nuit bénie. Au nom puissant de Jésus-Christ, je prie et je déclare la paix sur chacun. Éternel mon Dieu, mon refuge et mon abri, ce soir encore, je viens dans ta présence, le cœur ouvert, l'âme tournée vers toi. Seigneur, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais par leur nom, tu sais ce qu'ils ont traversé cette semaine, tu sais ce qui pèse sur leur cœur et ce qui trouble leur esprit. Seigneur, alors que la nuit tombe, je t'invite à étendre ta main puissante sur chacun d'eux. Viens les entourer de ton amour, les couvrir de ta paix et les remplir de ta présence. Beaucoup se couchent avec des soucis, des inquiétudes, des fardeaux trop lourds à porter. Ce soir, je prie pour qu'ils puissent tout déposer à tes pieds et trouver un repos véritable en toi. Seigneur, je te prie pour ceux qui ressentent de la fatigue, non seulement physique, mais aussi émotionnelle et spirituelle. Ceux qui ont l'impression de se battre sans cesse, qui sont épuisés par les épreuves de la vie, qui se sentent vidés et sans force. Père, tu es le Dieu qui renouvelle les forces de tes enfants. Viens restaurer, viens fortifier, viens renouveler ceux qui sont à bout. Je te prie pour ceux qui se sentent seuls en cette nuit, ceux qui, malgré la présence des autres, portent en eux un vide, une tristesse, une douleur qu'ils n'osent exprimer. Seigneur, rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls, car tu es avec eux, même dans les moments les plus sombres. Viens réchauffer leur cœur, Seigneur, remplis-les de ton amour, de ta tendresse, de ta consolation. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont tourmentés par la peur et l'anxiété, ceux qui ont du mal à fermer les yeux car leurs pensées sont envahies d'inquiétude, de doutes, de scénarios négatifs. Père, tu n'es pas un Dieu de confusion, mais un Dieu de paix. Je déclare que toute pensée oppressante est maintenant remplacée par ta paix surnaturelle, que chaque esprit troublé retrouve le calme, que chaque âme agitée retrouve la sérénité. Seigneur, je t'élève aussi ceux qui luttent contre l'insomnie, ceux qui, nuit après nuit, peinent à s'endormir, ceux qui se réveillent en pleine nuit, perturbés, fatigués, sans force pour affronter le lendemain. Seigneur, viens poser ta main sur eux, que leur esprit s'apaise,
que leur corps se relâche, que leur cœur soit en paix. Ce soir, je déclare qu'ils dormiront d'un sommeil profond et réparateur, un sommeil où tu viendras les restaurer et leur redonner des forces. Je te prie pour chaque foyer, Seigneur, que chaque maison qui entend cette prière soit remplie de ta présence, que ta paix règne, que ton amour chasse toute peur, que tes anges montent la garde autour de chaque chambre. Tout esprit de trouble, d'oppression, de cauchemar est brisé au nom de Jésus-Christ. Que ces lieux deviennent des sanctuaires de paix où ton esprit habite et protège. Seigneur, je veux aussi te remercier. Merci pour cette semaine qui s'achève, même si elle n'a pas été parfaite, même si elle a été éprouvante. Tu as été là, tu nous as soutenus, tu nous as gardés. Merci pour ta fidélité, merci pour tes bénédictions, même celles que nous n'avons pas vues. Et Seigneur, alors que nous entrons dans cette nuit, nous déposons tout entre tes mains. Nos joies, nos peines, nos projets, nos incertitudes. Nous ne voulons pas nous endormir avec des craintes, mais avec l'assurance que tu es en contrôle de tout. Que cette nuit soit une nuit de restauration. Que cette nuit soit une nuit où tes enfants retrouvent le repos véritable. Seigneur, nous te faisons confiance. Nous nous abandonnons entre tes mains. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie et je proclame la paix et le repos divin sur chacun. Seigneur Tout-Puissant, mon âme t'élève en cette fin de semaine. Toi, le Dieu qui veille sans jamais dormir. Toi, le Père qui prend soin de tes enfants avec amour. Ce soir, je viens me tenir dans ta présence et te remettre chaque personne qui écoute cette prière. Père, tu connais chacune de leur vie. Tu vois au-delà des apparences, au-delà des sourires masquant la fatigue, au-delà du silence dissimulant les inquiétudes. Tu es le Dieu qui lit dans les cœurs comme dans un livre ouvert. Et ce soir, je t'implore, pose ton regard de miséricorde sur eux. Seigneur, cette semaine a peut-être été longue pour certains. Ils ont porté des fardeaux, affronté des défis, subi des déceptions. Certains ont donné le meilleur d'eux-mêmes, mais ils se sentent épuisés. D'autres ont l'impression d'avoir échoué, de ne pas avoir été à la hauteur. Il y en a qui sont inquiets pour demain, d'autres qui pleurent en secret, se demandant si tu les entends encore. Mais ce soir, Père, viens leur rappeler qu'ils ne sont pas seuls. Viens leur rappeler que tu es le Dieu fidèle, le refuge sûr, la source intarissable de paix et de force. Seigneur, je t'élève chaque personne qui lutte contre l'insomnie, que ce soit à cause du stress, de la peur, des soucis financiers, des relations brisées, des pensées incessantes. Pose ta main sur leur esprit maintenant, que tout ce qui trouble leur sommeil soit apaisé par ta présence. Seigneur, brise les chaînes de l'agitation nocturne. Là où il y a des cauchemars, mets des songes de paix. Là où il y a de la confusion, mets ta lumière. Là où il y a un combat spirituel, envoie tes anges pour veiller et protéger. Je prie pour ceux qui sont malades, ceux qui ressentent la douleur dans leur corps, ceux qui souffrent en silence. Père, tu es le Dieu qui guérit. Que ton souffle de vie descende sur eux, qu'ils ressentent ton pouvoir de restauration. Que cette nuit soit une nuit de guérison, où leur sommeil devienne un moment de renouvellement divin. Je prie pour ceux qui sont abattus, ceux qui doutent, ceux qui ont perdu espoir. Seigneur, relève-les, remplis-les de ta paix. Rappelle-leur qu'ils ne sont pas oubliés, que leurs prières ne tombent pas dans le vide. Tu es un Dieu qui entend, un Dieu qui répond, un Dieu qui agit. Seigneur, sanctifie cette nuit. Que chaque maison où cette prière est entendue soit couverte par ton sang. Que tout esprit de peur, de découragement, de tristesse soit chassé. Que cette nuit soit un sanctuaire de paix, un lieu où ta gloire descend et transforme les cœurs. Merci, Père, pour ton amour qui ne faillit jamais. Merci, car tu es déjà à l'œuvre dans la vie de chacun. Merci, car cette nuit sera une nuit de repos surnaturel, une nuit où ton peuple dormira en paix, sous ta garde divine. Au nom puissant de Jésus, je déclare la paix, la force et la restauration sur tous ceux qui écoutent. Père céleste, mon âme s'élève vers toi en cette fin de semaine. Tu es le Dieu qui règne sur le ciel et la terre.
le Créateur de toutes choses, celui qui commande au vent et aux tempêtes, mais aussi celui qui prend soin de chaque détail de nos vies. Ce soir, Seigneur, je viens dans ta présence pour te confier chaque personne qui écoute cette prière. Seigneur, nous avons traversé cette semaine avec ses hauts et ses bas, ses joies et ses défis, mais ce soir, nous voulons nous décharger de tout poids et entrer dans ton repos. Trop souvent, nous nous laissons envahir par les pensées, par les inquiétudes, par les peurs de demain. Mais ce soir, nous choisissons de remettre tout entre tes mains. Tu es le Dieu de paix, le seul capable de calmer l'agitation de nos esprits. Père, je t'invite à visiter chaque personne qui entend cette prière, que ta présence descende dans leur chambre, dans leur maison, et remplisse l'atmosphère de paix et de sécurité. Seigneur, je prie pour celui qui se sent fatigué, abattu par le poids des responsabilités. Viens renouveler ses forces, viens lui donner un sommeil réparateur. Tu es celui qui restaure, celui qui renouvelle, celui qui relève. Que cette nuit ne soit pas une nuit d'agitation, mais une nuit de renouveau divin. Je prie pour celui qui lutte avec l'insomnie, celui qui tourne et retourne dans son lit, incapable de trouver le repos. Seigneur, mets fin aux nuits agitées. Que ton esprit vienne calmer chaque pensée anxieuse, chaque peur, chaque tourment intérieur. Que ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence, inonde leur cœur et leur esprit. Je prie pour ceux qui sont en proie au cauchemar, ceux qui ont peur de la nuit, ceux qui ressentent une oppression spirituelle lorsqu'ils ferment les yeux. Seigneur, envoie tes anges pour veiller sur eux. Que toute attaque de l'ennemi soit annulée, que tout esprit de peur soit chassé au nom de Jésus, que cette nuit soit sous la couverture du sang de l'agneau. Seigneur, je t'élève les personnes qui portent des blessures dans leur cœur, ceux qui ont été blessés par des paroles, par des trahisons, par des épreuves difficiles. Viens guérir leur cœur ce soir. Que ton amour les enveloppe comme une couverture, qu'ils ressentent ta tendresse et ta consolation. Père, je t'invite à sanctifier cette nuit, que chaque maison où cette prière est entendue soit un lieu de paix, que toute agitation cesse, que tout esprit d'inquiétude s'en aille, que cette nuit soit placée sous ton contrôle, sous ta protection divine. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci parce que lorsque nous te remettons nos nuits, tu es fidèle pour nous garder. Nous croyons que cette nuit sera différente, que nous dormirons sous tes ailes, dans la sécurité de ton amour. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare la paix, le repos et la restauration sur chacun. Seigneur Tout-Puissant, en cette fin de journée, nous nous tournons vers toi. Toi qui es le commencement et la fin. Toi qui ne changes jamais. Toi dont la fidélité ne faiblit pas. Père Céleste, regarde chacun et chacune de tes enfants qui écoutent cette prière en ce moment. Ils viennent avec leurs espoirs, leurs fardeaux, leurs craintes et leurs attentes. Certains sont fatigués, d'autres sont découragés, d'autres encore ne savent plus quelle direction prendre. Mais une chose est certaine, toi seul as les réponses. Seigneur, nous te remettons toutes ces personnes, où qu'elles soient. Visite-les en cet instant, inonde-les de ta paix, couvre-les de ton amour, remplis leur cœur de ton esprit. Que toute oppression s'en aille, que toute angoisse disparaisse, que toute confusion soit dissipée. Seigneur, parfois nous traversons des journées lourdes où les pensées négatives prennent le dessus, où la fatigue semble écrasante, où les épreuves nous font douter. Mais tu es un Dieu qui relève, qui restaure, qui renouvelle. Ce soir, nous prions pour un renouveau. Nous prions pour une nouvelle force. Nous prions pour une paix qui dépasse tout entendement. Seigneur, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière et qui se sent seule. Remplis ce vide dans leur cœur. Montre-leur qu'elles ne sont jamais abandonnées, qu'en toi, elles ont un Père, un refuge, une présence qui ne faillit jamais. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont tourmentés par des pensées de peur, de doute, d'échec. Brise ces chaînes, Seigneur. Remplace ces pensées par ta lumière, par ton assurance, par ta paix.
Que la personne qui écoute cette prière sente une transformation intérieure, une libération, une délivrance qui vient de toi. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont fatigués, qui portent des fardeaux trop lourds. Donne-leur un souffle nouveau. Que ce soir, ils trouvent le repos en toi. Que cette nuit soit différente, qu'ils ne se couchent pas avec le poids du stress et des inquiétudes, mais avec une confiance totale en toi. Seigneur, il y a des personnes qui écoutent cette prière et qui ont des besoins urgents. Certains ont besoin d'une percée financière. D'autres ont besoin de voir une situation familiale se restaurer. D'autres encore crient à toi pour une guérison, pour une réponse, pour une porte ouverte. Seigneur, tu es le Dieu des solutions. Ce que l'homme ne peut pas faire, toi, tu peux le faire. Ce qui semble impossible, toi, tu peux le rendre possible. Alors, nous te prions, Seigneur, agis dans la vie de chacun, interviens dans les situations bloquées, apporte des réponses là où il y a des questions, ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Seigneur, ce soir, nous te disons merci. Merci parce que nous savons que tu es à l'œuvre. Merci parce que nous savons que tu écoutes. Merci parce que nous avons la foi que, même dans le silence, tu travailles pour notre bien. Seigneur, je prie pour que cette nuit soit une nuit de paix pour chaque personne qui écoute cette prière, qu'ils dorment profondément, sans inquiétude, sans tourment, qu'ils se réveillent demain avec un cœur léger, avec une nouvelle force, avec une nouvelle joie. Seigneur, nous te remettons tout. Nous déposons nos peurs, nos doutes, nos blessures entre tes mains. Nous déclarons que nous sommes sous ta protection, sous ta grâce, sous ton amour. Et à toi seul reviennent toute la gloire, toute la louange et tout l'honneur, maintenant et pour l'éternité. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Si cette prière a touché ton cœur, écris en commentaire. Seigneur, je dépose tout entre tes mains et je reçois ta paix ce soir. Seigneur éternel, nous voici encore devant toi en cette fin de journée. Nous venons avec reconnaissance, avec humilité, avec le désir profond de nous approcher de toi. Tu es le Dieu qui ne change pas, le Dieu fidèle, celui qui veille sur nous jour et nuit. Père, en ce moment précis, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière. Certains ont eu une journée difficile. D'autres se battent contre des pensées négatives. Certains ressentent une solitude pesante, d'autres portent des fardeaux invisibles aux yeux des hommes. Mais rien ne t'est caché, Seigneur. Tu vois tout, tu entends tout. Tu connais même les soupirs secrets de nos cœurs. Seigneur, envoie maintenant ta paix sur celui qui écoute cette prière. Une paix qui dépasse toute intelligence. Une paix qui calme les tempêtes intérieures. Une paix qui chasse la peur, l'inquiétude et l'angoisse. Seigneur, nous déposons entre tes mains tout ce qui nous pèse, nos préoccupations, nos doutes, nos blessures, nos fardeaux. Nous ne voulons plus les porter seuls. Nous voulons les remettre entre tes mains puissantes, car tu es capable de tout changer. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont fatigués de lutter, fatigués d'attendre une réponse, fatigués d'essayer encore et encore. Renouvelle leur force, Seigneur. Donne-leur le courage de continuer. Donne-leur un esprit rempli d'espérance. Donne-leur l'assurance que tu es en train de préparer quelque chose de bon pour eux. Seigneur, je prie pour ceux qui ont besoin d'une percée financière pour ceux qui sont dans le besoin, une percée émotionnelle pour ceux qui se battent contre la tristesse et l'anxiété, une percée spirituelle pour ceux qui ont perdu le feu de la foi. Seigneur, manifeste-toi puissamment. Montre à tes enfants que tu n'es pas un Dieu lointain, mais un Père proche et attentif. Seigneur, je te prie pour cette nuit, que ceux qui dorment mal trouvent un repos profond, que ceux qui font des cauchemars soient protégés sous ton ombre, que ceux qui se réveillent avec des angoisses se réveillent cette fois avec paix et joie, que cette nuit soit une nuit de renouveau. Seigneur, nous déclarons que demain sera un jour nouveau, rempli de ta grâce et de tes bénédictions.
Nous ne voulons pas nous réveiller avec les fardeaux d'hier. Nous voulons nous lever avec un cœur léger, avec une nouvelle force, avec un nouvel espoir. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci parce que tu es là, même quand nous ne te voyons pas. Merci parce que ton amour nous entoure, même quand nous avons l'impression d'être seuls. Nous t'adorons, nous t'élevons, nous te remettons tout. À toi soit toute la gloire, toute l'honneur et toute la louange, maintenant et pour l'éternité. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, en ce jeudi soir, nous venons devant toi avec humilité, avec foi, avec un cœur ouvert à ta présence. Tu es le Dieu tout-puissant, le Dieu de grâce et de miséricorde, celui qui règne sur les temps et les saisons, celui qui tient nos vies entre ses mains. Seigneur, nous avons traversé cette journée sous ton regard. Certains parmi nous ont vécu des moments de joie, d'autres ont été éprouvés, d'autres encore ont ressenti le poids des difficultés et des combats. Mais une chose est certaine, tu es resté fidèle. Tu ne nous as pas abandonnés. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Le soleil ne te frappera pas pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Seigneur, en cette heure, nous venons te remettre notre vie, nos pensées, nos fardeaux, nos inquiétudes. Nous déposons tout à tes pieds, car nous savons que nous ne pouvons rien sans toi, mais qu'avec toi, nous avons tout. Seigneur, nous prions pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs besoins, leurs désirs, leurs souffrances cachées, leurs combats intérieurs. Seigneur, visite-les maintenant. À ceux qui sont fatigués, donne du repos. À ceux qui sont brisés, envoie ta guérison. À ceux qui doutent, donne la foi. À ceux qui sont dans l'attente, manifeste ta puissance. Seigneur, ce soir, nous venons déposer tout ce qui pèse sur notre cœur. Nous refusons de nous endormir avec des pensées de peur, de tristesse ou d'inquiétude. Nous voulons dormir dans ta paix, car tu es le Dieu qui contrôle toutes choses. Seigneur, nous te remettons tous ceux qui se sentent éloignés de toi. Ceux qui ont perdu leur feu spirituel, rallume en eux la flamme de la prière et de la communion avec toi. Ceux qui ont du mal à te faire confiance, montre-leur que tu es un Dieu fidèle. Ceux qui ont le cœur blessé, restaure-les puissamment. Seigneur, nous refusons de rester dans la médiocrité spirituelle. Nous refusons d'être dominés par la peur et le doute. Nous refusons de vivre loin de ta présence. Ce soir, nous proclamons que nous sommes tes enfants, rachetés par le sang de Jésus. Nous proclamons que nous marchons dans la victoire et que nous ne sommes pas seuls. Nous déclarons que ton amour nous entoure, que ta lumière éclaire notre chemin et que ta main puissante nous soutient. Psaume 23, verset 1. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Seigneur, que cette nuit soit une nuit de paix. Que ton esprit nous enveloppe, que ton amour nous réchauffe, que tes anges campent autour de nous. Nous lions et nous rejetons toute attaque de l'ennemi, toute oppression, toute pensée négative. Nous déclarons que cette nuit sera une nuit bénie, restauratrice et remplie de ta paix. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci pour tes bontés qui se renouvellent chaque jour. Merci pour la victoire que nous avons en toi. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, nous nous approchons de toi en cette soirée avec un cœur rempli d'humilité et d'espérance. Tu es le Dieu de toute éternité, celui qui ne sommeille ni ne dort, celui dont l'amour est incommensurable et dont la fidélité est sans faille. Père, en ce moment précis, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais, tu sais où ils sont, tu vois ce qu'ils traversent. Certains sont dans la joie, d'autres sont fatigués, certains sont abattus, d'autres encore sont pleins de doutes. Mais toi seul sais exactement ce dont ils ont besoin. Seigneur, visite-les maintenant. Là où ils se trouvent, que ta présence descende puissamment, que leur cœur soit rempli de ta paix, que toute agitation intérieure cesse,
Que toute angoisse disparaisse. Que tout poids sur leur esprit soit ôté au nom de Jésus. Seigneur, il y a des personnes qui écoutent cette prière et qui se sentent perdues. Ils cherchent des réponses. Ils attendent un signe, une direction, une parole qui leur montre le chemin à suivre. Seigneur, éclaire leurs pas. Donne-leur la sagesse de discerner ta voix au milieu du bruit de ce monde. Parle-leur dans le silence de la nuit. Rassure leur cœur et montre-leur qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, je prie pour ceux qui sont fatigués, physiquement et émotionnellement. Il y a ceux qui portent des fardeaux trop lourds, ceux qui se sentent dépassés par la vie, par les responsabilités, par les épreuves, ceux qui se demandent comment ils vont surmonter demain. Seigneur, renouvelle leurs forces, donne-leur un second souffle, montre-leur qu'ils ne sont pas seuls dans le combat. Porte-les dans tes bras et rappelle-leur que tu es leur soutien indéfectible. Seigneur, je te confie ceux qui souffrent dans leur cœur, ceux qui ont été blessés par la vie, par les paroles des hommes, par les trahisons, par les déceptions. Seigneur, viens guérir ces blessures invisibles. Applique ton baume de restauration. Change leur tristesse en joie, leur deuil en allégresse. Donne-leur un cœur nouveau, rempli d'amour et de paix. Seigneur, je prie pour ceux qui attendent une percée, un miracle. Certains ont crié vers toi jour après jour, sans voir de changement. Certains se demandent si tu les entends encore, s'il y a encore de l'espoir. Mais Seigneur, tu n'es pas un Dieu lointain. Tu es un Père aimant, un Dieu qui agit en son temps parfait. Viens répondre à leurs prières. Que celui qui attend une guérison la reçoive. Que celui qui a besoin d'une porte ouverte la voie s'ouvrir. Que celui qui attend un soulagement dans ses finances expérimente ta provision. Seigneur, nous te remettons cette nuit. Nous refusons de nous endormir avec des pensées de peur, de stress, d'inquiétude. Nous déclarons que cette nuit sera une nuit de repos profond, que chaque personne qui écoute cette prière sente ta présence dans son sommeil, que les cauchemars, l'insomnie, les pensées oppressantes disparaissent, que cette nuit soit un temps de renouveau spirituel. Seigneur, nous te remercions. Merci pour ta fidélité. Merci pour tes bénédictions visibles et invisibles. Merci parce que même quand nous ne comprenons pas tout, tu es là, tu travailles, tu prépares quelque chose de bon. Ce soir, nous déposons tout entre tes mains, Seigneur. Nous choisissons de te faire confiance. Nous choisissons de croire que demain sera meilleur parce que tu marches devant nous. Nous choisissons de te louer, même dans l'attente. Seigneur, à toi soit toute la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et pour l'éternité. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié et nous disons, si cette prière t'a touché, écris en commentaire. Seigneur, je te fais confiance et je reçois ta paix ce soir. Seigneur éternel, Père céleste, toi qui es le Dieu de paix, le refuge des âmes fatiguées, le consolateur des cœurs brisés, je viens devant toi en cette nuit sainte. Ce soir encore, je m'approche de ton trône avec humilité, avec foi, avec un cœur rempli de reconnaissance. Je t'élève chaque personne qui écoute cette prière, chaque âme qui cherche ta présence, chaque cœur qui a soif de ton repos. Seigneur, tu es le gardien de nos nuits. Lorsque nous fermons les yeux, lorsque nous déposons nos fardeaux, lorsque nous relâchons le contrôle, toi, tu restes éveillé. Tu es celui qui ne sommeille ni ne dort, celui qui veille sur ses enfants avec amour et fidélité. Ce soir, Seigneur, nous te remettons tout ce qui pèse sur nous. Seigneur, nous refusons de nous coucher avec des cœurs troublés. Nous refusons de porter encore nos inquiétudes. Nous refusons de nourrir la peur du lendemain. Nous refusons de laisser l'ennemi voler notre repos. Père, nous déposons tout à tes pieds, nos fardeaux, nos doutes, nos incompréhensions, nos larmes. Seigneur, prends tout. Nous ne voulons plus lutter par nos propres forces. Nous voulons nous abandonner entre tes mains et te laisser agir. Seigneur, ce soir, je brise toute oppression nocturne, toute attaque spirituelle dans le sommeil, toute présence maléfique.
Tout cauchemar récurrent, je l'anéantis au nom de Jésus. Tout esprit d'insomnie, toute agitation intérieure, toute anxiété profonde qui empêche tes enfants de dormir paisiblement, je le chasse par la puissance du Saint-Esprit. Tout tourment de l'âme, tout chagrin qui empêche le repos, tout fardeau émotionnel qui écrase le cœur, je le remets entre tes mains, Seigneur. Père, ce soir, couvre-nous de ton manteau de paix. Que ta présence soit comme une couverture douce et apaisante sur chaque personne qui entend cette prière. Seigneur, que ton souffle vienne calmer les esprits troublés. Que ta lumière dissipe toutes les ténèbres qui tenteraient de troubler notre sommeil. Seigneur, envoie tes anges autour de nous. Qu'ils campent autour de chaque maison, chaque chambre, chaque lit. Qu'ils forment un rempart spirituel contre toute attaque de l'ennemi. Qu'ils portent et protègent ceux qui sont vulnérables, fatigués, brisés. Seigneur, je t'élève ceux qui pleurent ce soir, ceux qui sont accablés par la tristesse et la solitude, ceux qui sont rongés par les regrets et le poids du passé, ceux qui n'arrivent plus à trouver un sens à leur combat. Seigneur, touche-les maintenant. Remplis-les d'un amour inconditionnel. Fais-leur sentir ta présence si forte, si douce, qu'ils comprennent qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, je te remets ceux qui sont tourmentés par l'avenir. Certains s'inquiètent pour leurs finances, d'autres pour leur famille, leur travail, leur santé. Seigneur, ce soir, nous décidons de remettre totalement notre avenir entre tes mains. Nous ne voulons plus avoir peur, car nous savons que tu as déjà tout prévu pour nous. Seigneur, je te prie pour une visitation divine cette nuit. Que cette nuit ne soit pas juste une nuit de repos, mais une nuit de connexion avec toi. Que ceux qui dorment sous cette prière fassent des rêves inspirés du ciel. Que tu leur parles, leur révèles des directions, des promesses, des solutions. Seigneur, visite tes enfants dans leur sommeil et renouvelle leur force. Merci, Seigneur, car nous savons que tu es là. Merci parce que nous allons nous coucher en paix, car tu es notre abri et notre refuge. Merci pour ta fidélité, pour ton amour, pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père, Tout-Puissant, toi qui es le Dieu de paix, le gardien fidèle de nos nuits, en ce mercredi soir, je viens devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Tu es le refuge de mon âme, l'abri sûr où je trouve repos et sécurité. Ce soir, Seigneur, je dépose tout à tes pieds. Seigneur, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs pensées, leurs inquiétudes, leurs fardeaux. Certains sont épuisés par les combats du jour, d'autres sont tourmentés par des pensées envahissantes qui les empêchent de trouver le repos. Mais ce soir, Père, nous déclarons que la paix vient s'installer. Seigneur, dans le nom de Jésus, je brise toute oppression nocturne, que toute peur soit chassée, que toute attaque spirituelle contre leur sommeil soit anéantie, que tout cauchemar, toute insomnie, toute angoisse qui hante leur nuit soit détruite par le feu du Saint-Esprit. Seigneur, je te remets leurs pensées. Que tout souci soit remplacé par la confiance en toi. Que toute agitation intérieure s'apaise sous l'effet de ta présence divine. Que chacun ressente ton amour, ton réconfort et ton assurance. Père, tu es celui qui donne un sommeil paisible à ses enfants. Ce soir, je te demande de répandre ta paix comme une couverture sur chaque personne qui écoute cette prière. Que leur chambre soit remplie de ta présence, que tes anges campent autour d'eux pour les protéger. Je proclame que cette nuit sera différente. Pas de peur, mais de la sérénité. Pas d'angoisse, mais une paix profonde. Pas de cauchemar, mais des rêves inspirés par le ciel. Seigneur, je t'invite à visiter chacun dans son sommeil. Parle-leur, fortifie-les, renouvelle leurs forces. Qu'ils se réveillent demain matin rafraîchis, restaurés, remplis de ton esprit et prêts à marcher dans ta victoire. Merci, Père, parce que tu es fidèle. Merci, Seigneur, parce que tu agis même quand nous dormons. Merci, mon Dieu, car nous dormons en paix sous ton regard bienveillant.
Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, mon Père Céleste, mon refuge et mon appui, en cette nuit bénie, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Tu es le Dieu de paix, le gardien fidèle de nos âmes, et c'est en toi seul que nous trouvons le véritable repos. Ce soir, je me tiens dans la prière pour remettre entre tes mains chaque personne qui écoute ces paroles. Seigneur, tu les connais. Tu vois leur cœur, leurs pensées, leurs fardeaux et leurs luttes secrètes. Père, certains ce soir sont accablés par le poids de la journée. Ils ont porté des soucis, combattu des pensées négatives, affronté des défis qui semblent insurmontables. D'autres sont fatigués émotionnellement, abattus par des déceptions, des attentes prolongées, des prières qui semblent sans réponse. Mais ce soir, nous refusons d'aller dormir avec des cœurs troublés. Seigneur, nous déposons tout à tes pieds. Nous refusons d'emporter nos inquiétudes dans notre sommeil. Nous refusons de nous coucher avec la peur et l'angoisse. Nous refusons de donner à l'ennemi le moindre espace pour troubler notre repos. Seigneur, je te prie pour une visitation divine cette nuit. Que cette nuit soit un moment de connexion avec toi. Que ceux qui écoutent cette prière fassent des songes prophétiques inspirés du ciel. Que tu leur révèles des directions, des stratégies, des solutions à leurs problèmes. Que tu leur rappelles, dans leur sommeil, combien ils sont précieux à tes yeux. Merci, Seigneur, parce que nous savons que tu es là. Merci pour ton amour inébranlable. Merci pour ton regard posé sur nous, même dans la nuit. Merci pour la paix qui envahit nos cœurs maintenant. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, mon Père Céleste, mon refuge et mon abri, en cette nuit sainte, je viens devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Tu es le Dieu fidèle, le gardien de nos âmes, celui qui veille sur nous quand nos yeux se ferment, celui qui protège nos nuits et renouvelle nos forces. Seigneur, en cette heure, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs pensées, leurs inquiétudes, leurs fardeaux. Tu vois ceux qui sont fatigués, accablés, ceux qui ont passé la journée à lutter contre les défis de la vie. Tu vois aussi ceux qui ont le cœur troublé, ceux qui portent en eux des douleurs secrètes, des combats silencieux. Mais ce soir, nous refusons d'aller dormir avec nos fardeaux. Seigneur, nous déposons tout à tes pieds. Nos inquiétudes, nous les remettons entre tes mains. Nos angoisses, nous les abandonnons à ta paix. Nos peurs, nous les remplaçons par la confiance en toi. Seigneur, cette nuit, viens visiter chaque personne qui entend cette prière. Que ton Esprit Saint descende et remplisse chaque chambre. Que ta présence douce et apaisante soit ressentie. Que tes anges campent autour de chaque lit, veillant comme des gardiens célestes. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont prisonniers de l'insomnie. Certains tournent et retournent dans leur lit, incapables de trouver le sommeil, le cœur troublé, l'esprit en bataille. Mais tu es le Dieu qui donne le repos. Ce soir, Seigneur, que tout esprit d'agitation soit réduit au silence. Que ton calme prenne place dans chaque esprit tourmenté. Seigneur, je viens briser toute attaque de l'ennemi contre le sommeil de tes enfants. Tout cauchemar récurrent, toute oppression nocturne, toute peur inexplicable qui les réveille en pleine nuit, je l'annule au nom puissant de Jésus. Tout poids sur l'âme, toute fatigue émotionnelle qui empêche de dormir paisiblement, je l'ôte par la puissance du Saint-Esprit. Tout esprit d'anxiété, toute pensée négative qui empêche le repos, je la chasse par l'autorité du nom de Jésus. Seigneur, envoie ton vent de paix sur nous ce soir. Que ton souffle vienne nous apaiser, nous restaurer, nous envelopper de ta présence. Que tout ce qui est trouble dans nos vies soit aligné selon ta volonté. Que nos cœurs trouvent enfin le repos en toi. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont malades en cette nuit, ceux qui souffrent dans leur corps et qui peinent à trouver le sommeil à cause de la douleur, ceux qui sont en proie à des troubles émotionnels qui les empêchent de se détendre, ceux qui sont sous un poids spirituel
et qui ressentent une oppression inexplicable. Seigneur, que ta main guérissante se pose sur eux maintenant, que toute douleur disparaisse, que toute oppression se lève, que toute maladie soit vaincue, que tes enfants trouvent le soulagement et puissent enfin dormir sous ton regard bienveillant. Seigneur, je te prie aussi pour les âmes inquiètes pour leur avenir. Certains se couchent ce soir en se demandant ce que demain leur réserve. D'autres sont en plein combat financier, familial, professionnel. Mais ta parole déclare que tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Ce soir, nous choisissons de te faire confiance. Nous déclarons que tu as déjà ouvert un chemin, même si nous ne le voyons pas encore. Seigneur, je te prie pour une visitation divine cette nuit. Seigneur, en cette heure, viens souffler sur nous ton vent de paix. Qu'un calme divin descende maintenant dans nos âmes. Que ton Esprit Saint enveloppe chaque personne sous le son de ma voix. Que leur chambre devienne un lieu de paix céleste, un sanctuaire où règne ta présence. Seigneur, je brise toute attaque de l'ennemi contre le sommeil de tes enfants. Toute insomnie persistante, toute oppression nocturne, je les réduis au silence au nom de Jésus. Toute peur du lendemain, tout fardeau trop lourd à porter, je les remets entre tes mains. Toute pensée de doute, d'anxiété, de tourment, je les chasse par la puissance du Saint-Esprit. Seigneur, tu es celui qui donne un sommeil réparateur à ses enfants. Ta parole déclare que tu donnes à tes bien-aimés le sommeil, Psaume 127, 2. Ce soir, nous nous emparons de cette promesse. Nous refusons de subir des nuits agitées, nous refusons les cauchemars, nous refusons les pensées sombres. Seigneur, envoie tes anges autour de nous, que leur présence remplisse chaque pièce, chaque maison, chaque lieu où ton enfant repose, que leur lumière repousse toute forme de ténèbres, que leur présence soit une barrière contre toute attaque spirituelle. Seigneur, je te prie aussi pour ceux qui sont malades cette nuit, ceux qui souffrent physiquement et n'arrivent pas à dormir à cause de la douleur, ceux qui ont des angoisses si fortes qu'ils se réveillent en pleine nuit, ceux qui traversent des tempêtes familiales et financières et n'arrivent pas à trouver le repos. Père, pose ta main sur eux maintenant, que ta guérison descende, que ton réconfort se manifeste, que la paix qui dépasse toute intelligence envahisse leur cœur et leur esprit. Seigneur, parle à tes enfants cette nuit, fais-leur voir des songes inspirés par le ciel, donne-leur des visions, des révélations, des directions pour leur vie. Remplis leur nuit de ta présence, qu'ils se réveillent demain matin rafraîchis, restaurés, avec une foi nouvelle et un cœur en paix. Merci Seigneur, pour cette nuit sous ta protection. Nous dormons sans crainte, car tu es à nos côtés. Nous dormons en paix, car nous savons que tu veilles sur nous. Nous dormons avec confiance, car nos vies sont entre tes mains. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié et nous disons: ce soir, dors en paix. Ton Dieu est là, il veille sur toi. Seigneur Tout-Puissant, en cette soirée, je viens devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Tu es le Dieu fidèle, celui qui ne change jamais, celui qui veille sur nous jour et nuit. Père, en cette heure bénie, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais par leur nom. Tu sais ce qu'ils traversent, leurs combats, leurs attentes, leurs espérances. Rien ne t'échappe, ô Dieu. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont fatigués, épuisés par les luttes de la vie. Renouvelle leur force, donne-leur un souffle nouveau. Là où il y a du découragement, mets l'espérance. Là où il y a de la peur, mets la foi. Là où il y a de l'inquiétude, mets ta paix qui surpasse toute intelligence. Père, je t'invoque pour ceux qui se sentent seuls, abandonnés ou oubliés. Rappelle-leur qu'ils sont précieux à tes yeux, qu'ils sont aimés d'un amour inébranlable. Remplis leur cœur de ton amour divin et guéris les blessures cachées, les douleurs secrètes, les souffrances silencieuses. Seigneur, je prie pour une intervention divine dans les situations impossibles. Toi qui ouvres les portes que nul ne peut fermer, agis avec puissance ce soir. Brise les chaînes de la stagnation, renverse les murailles de l'oppression,
fais jaillir des sources d'eau vive dans les déserts arides. Que ce soir soit une nuit de percée et de transformation. Seigneur, nous remettons notre repos entre tes mains. Nous refusons toute angoisse, tout cauchemar, toute oppression nocturne. Nous déclarons que cette nuit sera une nuit de paix et de restauration. Que ton esprit nous enveloppe et nous garde sous ta divine protection. Merci, Père, car nous savons que tu es déjà à l'œuvre. Nous t'adorons et nous te rendons toute la gloire, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Père éternel, en cette soirée, nous venons devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Tu es le Dieu fidèle, le rocher sur lequel nous nous appuyons, celui qui ne nous abandonne jamais. Seigneur, nous reconnaissons ta souveraineté sur notre vie, sur cette nuit, sur chaque instant qui nous est donné. Seigneur, nous déposons à tes pieds tout ce qui a pesé sur notre cœur aujourd'hui. Les inquiétudes, les fatigues, les luttes invisibles. Nous les remettons entre tes mains, car toi seul peux nous soulager. Ta parole déclare que tu donnes du repos à ceux qui sont fatigués et chargés, alors ce soir, nous venons à toi pour être renouvelés. Père, je te prie pour ceux qui sont abattus, ceux qui ont prié sans voir encore de réponse, ceux qui doutent, ceux qui pleurent en secret. Seigneur, relève-les. Donne-leur une nouvelle force, une paix qui dépasse toute compréhension. Là où il y a de l'amertume, apporte la douceur de ton amour. Là où il y a du découragement, insuffle une foi renouvelée. Seigneur, nous plaçons cette nuit sous ton ombre protectrice. Que nul ne soit troublé par la peur, par des cauchemars, par des attaques spirituelles. Que ta présence entoure chaque personne qui écoute cette prière, comme un bouclier puissant. Père, nous croyons que même dans le silence, tu es à l'œuvre. Que même quand nous ne voyons pas encore le chemin, tu es en train de préparer une issue. Nous déclarons que cette nuit sera une nuit de paix, de restauration et de visitation divine. Merci, Seigneur, car nous savons que tu es fidèle. Merci pour tes bienfaits, pour ta grâce infinie. Nous te louons et nous te donnons toute la gloire dans le nom puissant de Jésus-Christ. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie, mon rocher. Ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne sois semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications, quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire. Ne m'emporte pas avec les méchants et les hommes iniques, qui parlent de paix à leurs prochains et qui ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions, rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne sont pas attentifs aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains, qu'il les renverse et ne les relève point. Béni soit l'Éternel, car il exauce la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui, mon cœur se confie, et je suis secouru. J'ai de l'allégresse dans le cœur, et je le loue par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et leur soutien pour toujours. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité.
Il s'élevait de la fumée dans ses narines et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil,
semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine. Il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, es-is, loi, et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150.
Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voie des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux.
Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde, dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes.
point de désastre, point de captivité, point de cri dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel, et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu ».
et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 25. Éternel, j'élève à toi mon âme, mon Dieu. En toi je me confie, que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus, ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers, conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, tu es toujours mon espérance. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Tous les sentiers de l'Éternel sont miséricorde et fidélité, pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. C'est à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur, et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent, tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Rends-moi justice, Éternel, car je marche dans l'intégrité. Je me confie en l'Éternel, je ne chancelle pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi, fais passer au creuset mes reins et mon cœur. Car ta grâce est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal, je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je vais autour de ton autel, ô Éternel, pour éclater en action de grâce et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang, dont les mains sont criminelles et la droite pleine de présents. Moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied est ferme dans la droiture. Je bénirai l'Éternel dans les assemblées. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut.
car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et ceux qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermie sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose. Je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté.
Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David. Il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion. Il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant, préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber.
Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut. Tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face.